Am suksa kabangma cases ni video klai sika te a cases ni video klai taniwo baksa cases ni video hingke naye dukho banango te bo buano te baksa rogo hingke emon je cases nok jagui phayo amorok no naina thaka hingke te sana thaka hingke joli mama kupulong ongoi phayo hingke tini ni video bo amahai no ongna thangui tongo tini ni je video tongmani o video no nongmani fry onek no balokha haibano ang o video no snamya tamni hingke society o impact angnai amahai video ro habagui belai kheno wasike babui video snamnani bagui ang try maklaika social impact eba kheba effect ni kongna sana thangka hingke nung je naye nugui obono loi srangna hingke ba srangnai jodi ni wal sumong kaham hingke angke bano o video rong no tei boino bo aware khlai mano jodi no nang nini wan sumong kaham hingke srangnai rok ba srangnai amahai rong no nugui phiaba amo bo srang thai klaio je amahai video hamia rong no nugui akoi ta angdi himase lokorong no phunongnani nayo obono norok bo bujinani nangnai ang wan suka o koyekjon ani subscriber rok ani o video no tui kisa aware ongthon hinai maybe borok o video no naimani ulo jodi hamia lama phono himnani nai tongha hingke o video no nai akoi bujinani ongthon abagui ang final o video no sanam sinai no hine wan suka o video o hingke khoroksa berini yakung kaham na tongmani phiaba bini yakung kaini no gurui kha eba kheba koso ongoi thangka phiaba o yakung koso ongoi thangpano bono kitchapano khairoknani muchungya tamni hingke boje samung khlai mase omohai amsik sitra samung kebu phano bono khairokla norok to ang kabangma cases ni video bo phonongo real story mawangno phiaba abono kariwa ang norok proksabdo bai manai te jespano ongoi mano norok jodi norok ni story no bo anas hawoi norok ni video no rana muchungka hingke norok bo ang bai contact khlai mano ang norok ni story no lokrong ni boskango tubunani chesta khlainai o jagao norok ni bokhani je huija kok thuma eba kheba je bokha bisingo tongma kok rok sawi mano te aborong ang story khlai video snamnai hingke norok ni bokha helengnai norok ni bokha no mahai kok sawoi te ang bolokrong no phunongnai norok ni kuno identity sarano amahai kisa bokha bo helengo abo haike no norok bano dol bai manai amahai ke no wan sudia bagai ang norok ni bagai video snamnai hingke phaidi bisi yang ayang kok saya kare video no chenglai sinai kahani ka Jharkhand ni o Jharkhand no fulkamari te sumon borok khorok noi sibling te Bwta bahanok anjarawo borok kaisa function te fulkamari je bufa tongmani obo fulkamari no sawo thangui light rok okhalai rede hinai sumon no bo afuru sawo bufa haipano sumon afuru thanglia kong manilia sumon bai fulkamari afuru saijong ungma bai sumon bini bukhani kokrok no express khlainani nai tongo bini Bwta sumon express khlaima haike bini hanok jongno sawo je nang belai kheno naithok te omo haike kok khnawi Bwta ni fulkamari phirong mungo sawo je nang ani Bwta se hinai ang omohai jongjal roko phaimanya jon no kaisa se hinai saka fulkamari obviously omohai kok no sanai no khoroksa Bwta angui nijini harok jogno omohai kok rok sajaka hingke bini harok jog o kok rok no tei kok saya hinai saka te haipano sumon belai kheno force klaio se o kok no tei sanai hinai tei sumon bo bini harok jogno belai kheno force klaio omohai kok sanai bagai main kok wngkha bwrwirok omohai jagao no hariwi thango bwrwirok uansugo omohai ke jalarok force khlaika hingke e force riwi tongo hinui uansuk paio phiaba behen obo e forcia omo khaborok kunuya nono manna bagi simise omo one time use ni bagai hingke norbo bujiwi ni mangkha na omohai e force ni uklowo thana klaika hingke norok story naiti paithak jora no phaiman naita mangnani tong fulkamari no bini Bwta belai kheno koyo force khlaio je o kok no tei kok salainai hinai
Fia ba fulkumari kosia ang amahai kong na tui saya hinay. Last of niya ge first klaijang fulkumari goshui bayo. Awan ulo kino fulkumari sawa thangai sikang baba samani light off khelai phaidi tarpre kok salai nay hinay. Awan iya ulo kino suman bata bo light off khelai phayo. Awan ulo boroni kok lamrok salai nani jenggo. Brother sister himangan ke kuno ogya obongka cousin brother sister omobo thini brother sister no cousin brother sister mane hiang ke norokbo bujiwino nasidi horoksa batabu phaini basa hiang ke omo haike no sumon kok sawe akoi bini nogo thangai payo function rok pai bai amani yaglo sumon anon number by full kumino call khlayo te full kumari bo sumon by kok sanani jengo salja haino kok samang sumon full kumari no bini nogo nuhunka hingke tabo wan sungai braino tangai bini nogo nuhun hinai hingke amo to simple kok sije koyekdin sakang no bo bini hamjakmani kok yakba propose khlaika full kumari bini hanok sakno tabo hingke direct se bini nogo se nuhunchu propose khlaibai mani logino nogo thangbai mani ulo borokrini kacharo je angna tongmani joto ongi paikha hingke main kok hingke omose borok je effort sini wan sukmani borei rok behen abo kono effort sia omong khas larong kaisa snamjak kok se amo haike no full kumari no bo fem logoi effort ni bo mungriwoi hamjama ka haike omo hairok no manani bagui no bakhano pai nakha sumon salja sakangse hamjagoi ni kok samani awani ten dino hingke no bini no korse nuhunai paika hingke pati tamasa norokbo bujiwoi no nasidi hingke je angna tongmani joto ongi paika tabo kitama expect khlai tong kunu ya det kunu phano ya full kumari ajro belakino mana khlaika piaba sumon first khlaimani yagulo bobo kosibino thangka aboni yagulo keno borokoni kasaro physical relationship tongnani jengkha hingke je tungna tongmani angbaikha je tangmani sumon obojoto manbaikha puilan hoite je struggle khlai tongmani efforts ni bomung rowoi hingke batei tamsa tabugle mani spaikha hingke ba hingke tabu next step phayo grill trap bufa full kumari no call khlayo nong boro hini full kumari hingke tabukwan suka bon bini nijini Bwta baise omo haike physical relationship tongwi paikha tabuk hingke bini bufano tamo mukhang phunongnai omo hairok hini joto bukhawo wansuk baikha poila physical relationship tongnani sakang ke sumon bini bwta bini hanongjak full kumari no sawaje kaijangmani pore omo hai khlanai mo khlainai ang berainai yang berainai omo chalainai nono maya khlainai samung khlairia omo hai beba kok sawo fiaba physical relationship paimani yagulo kheno Bwta tamungkha ordain slai kom no kok saya ngui thango je kok samani obojoto saya se khlaioi obojoto ngui paibamani yagulo full kumari wan sukha te bisino hoite pelakeno kosto ngui tongjakha tamni hingke omo hai hamya samung to khlai sijak bini Bwta bai tabo hingke tamo ungnai imang asa kotor nongmani te buphabo tongo buphano tamo mukhang phunongnai hinai wan suksuka aboni yagulo kheno full kumari thaisinai hinai wan suka abagui aganani no railway lamo thangai po bosai tongoi khate a railway lamo thangai bosai tongmani bagui bini je yakung tongmani atrebo kasawoi yakung kaini no ses ngui thangka fiaba bini jan ke banchikha omo hai ustarong khnawi pelai kheno wanakha tamo generation chok paika obo hinoi pelai kheno wana chintao klaija omo hai pode ngui man fiaba mo ungkha obo real story baksa kheba nugi man khana te baksa kheba nugya fano ngui man khana obo kusam story no almost 2.5 omo hai logle kawi thangkana bulle nang sikhayo te khaijangnai bulbo nong no obul khlainai hingke angke kubuni chola gangke omo hairokni samung hamyano töyoi pap ajinaile nini buma bufade
buma bufale no kaham kurung ke sa aju nungje kuru mungsa sutung ka hingke oma hai ni pa buma bufase boja tanya ni nangsinai okogrong no kisa wansuknani eba keba kutu khlai wansuknani klaio wansuk thai tongo norok jotoni bulno norok ni buma bufa tangile boja hornani nangnai norok se bul kam khlaio hingkang kile yakung kwrui roksa borok no buma bufale tamo khlainai Bwta eba keba hamesa mongke nang khlai di entok nyangke buma bufani bangla sakagao kasawi gorok di train ferry klang mania golokino bini je tolani part je tongmania kungrok obo joto pherjakti wngwi ferry thangbai jete ajorao ajago thwite thwi mamangno a railway track o tei omo hai jorao tukuman ke simise realize ungbo je busukse samung hamya khlanya thangwi tong hnui aboni yagola phone khojawi bini je boyfriend tongmani somon bini Bwta obro direct call khlaika somon call romani yagola omo hai wngwi thangka ani yakung kwrui kha hani samani yagola tam khlainai somon direct call tanui switch off khlai rekha amtuino omo hai no wngnani tongo omo hai kwbangmani live no wngdi mankhana sure no je poila pro hingke ba selarok norokno efforts minai jokote nang porokno important dikhang kile nang porok khel khlaya phano wngwi thangnai last hingke nang se borokni ukolok ulok khabrona nangsnai hingke nang okokno wansungna nangnai je selarok mane joto chalano hinmani ko gya baksa tongo ordek person no omo hai je poila wasimi hamjago omo hai afro kele bari hamjagya phiaba bari jefro hamjagui thango joto kisu manai phaio ajora hingke chalaro khel khlaya wngwi thango o efforts people simarok joto kamai thangbaio hingke joto wansuk thai klaio jekono nani swkangbo bumano bufano wansuk thai klaio jerai phangjini hoite obo nai masui jerai apsakulini hoite toriwi sikla sokluwi pori roi risum roi chari oi khandroi tumase o chelarok ni bagui kisisa time ni bagui omo hai wngwi thanani belai kheno chaya hingke norok omo hai rok no tamo sanani muchung kisa comment khlai sabadi ang je sana tongmani sabaikha।